Parte de la historia de la aviación comercial ha estado marcada por el reto de unir Europa y América salvando el mar. El reto se consiguió hace casi 100 años y desde entonces lo que se buscó es hacerlo cada vez más rápido. Una carrera por la velocidad que llegó a su punto culmen en 1969 con la primera prueba del Concorde y en 1976 con su primer vuelo comercial. El avión supersónico que conseguía unir Londres y Nueva York en apenas 3 horas y media. Una barbaridad si lo comparamos con las 7 horas de media que se tarda hoy en día. Un aparato que enamoraba por su poderío y su estética. Lo mismo a empresarios de provincias en la España de los 80 que a rutilantes estrellas mundiales del pop. Un avión capaz de volar el doble de rápido que cualquiera de los aviones comerciales actuales y que aterrizaría por última vez en 2003. Pero, ¿por qué abandonar la tecnología más avanzada? El Concorde fue un hito de la ingeniería de la época, solo igualado por un proyecto ruso, el Tupolev 144, que a pesar de llegar a volar incluso más rápido que el Concorde, solo acabaría haciéndolo 55 veces. Ambos proyectos de financiación estatal suponían otro sector donde se desarrollaba la carrera tecnológica entre el bloque soviético y el bloque occidental de los años 50 y 60. Y no se escatimaron gastos en diseñarlos. El tamaño y la forma variaban muchísimo de los aviones convencionales. Su estrechez y poca altura se justificaban por la aerodinámica necesaria para volar a velocidades de Mach 2, el doble de rápido que el sonido. Su baño de pintura blanca era 2 veces más reflectante de lo habitual para rebajar las elevadísimas temperaturas por el rozamiento del aire a velocidad supersónica, sobre todo en las alas y en el morro. Además, el llamativo morro de pico inclinado tuvo que ser modificado para poder bajarse en el aterrizaje y permitir la visión de los pilotos, casi nula, por el peculiar ataque de pista que efectuaba. Se llegaron a producir 20 Concordes, pero los costes eran inasumibles para la mayoría de compañías. Fabricar uno costaba lo mismo que 3 Boeing 747, y a ello se sumaba el coste comercial operativo. Para British Airways y Air France, las únicas aerolíneas que lo operaban, el reto era desarrollar un modelo de negocio viable alrededor de un avión que consumía casi 4 veces más combustible que el resto de aviones de línea. Y como solo podía transportar 144 viajeros, el coste de un billete de ida y vuelta alcanzaba los $10.000 de la época, lo que reducía su nicho de mercado a gente de un nivel económico muy alto y exigente. Tan exigente que British y Air France incluso tenían un avión de reserva parado en el aeropuerto de Nueva York solo para asegurar el vuelo de vuelta en caso de complicaciones. Además, el Concorde tenía prohibido volar sobre zonas pobladas en Estados Unidos por la brutal contaminación acústica que provocaba el estallido sónico al acelerar. Y a todos estos hándicaps se añadió el trágico accidente de julio de 2000, cuando un trozo de metal en plena pista de despegue impactó y desgarró el tanque de combustible, provocando un incendio que envolvió al aparato en llamas y lo hizo chocar. Fallecieron las 109 personas a bordo. Fue el principio de un fin anunciado. En abril de 2003, British y Air France anunciaban el fin de las operaciones de sus Concorde y el 24 de octubre de 2003 aterrizaba en Londres el vuelo que cerraba la carrera comercial del primer y último avión supersónico.